Akken i neẓra deg ussan-agi, yeṭṭuqet wawal di ddunit merra ɣef warraz n Nobel ɣef wayen yeɛnan lehna di ddunit merra. Aṭas n yemdanen i yellan akka seg wigad i izemren ad rebḥen arraz-agi. U yella yiwen seg-sen i d-yeffɣen deg usallen n wussan-agi, wagi d Mass Charles Genet, i yuran taktabt ɣef tḥila i yezmer uzabu ad yessexdem gar wegdud-ines i wakken ad yefru timsal neɣ ad d-yeḍru ubeddel mebla ma yekker ccwal gar wegdud lak d uselway-ines. Tiktiwin n tektabt-agi yewwi-tent-id Mass-agi Genet Charles sɣur imdanen i d-yekkren ḍedd n uselway n tmurt n Maṣer, Mass Ḥusni Mubarak. Ayagi i xedmeɣ i wakken ad sbeggneɣ anda i sxedment tiktiwin-agi mebla ma yekker umennuɣ daxel n tmurt gar wegdud lakked uzabu-ines. Where it has failed, how we can learn to use it more skillfully than it's been used in the past, and how it can be applied in more and more major conflicts in place of war and terrorism. Mass Genet di tektabt-agi-ines yeḥka-d amek i zemrent tmura ad frunt timsal i sɛant mebla ccwal akked tazzla idammen n wegdud-ines. Iwekked-d anda i tent-sxedmen, daɣen amek i neǧḥen, lakked anda ur nǧiḥent ara, daɣen amek i zemren ad tent-ṣeggmen ma yella ulac d acu i d-wwin. Aṭas imusnawen i d-yefkan tiktiwin-nsen ɣef wayagi i d-ixdem Mass Genet Charles. Yiwen seg-sen d Mass Christian Berg. Mass Genet d yiwen seg yimdanen i imeyyzen ɣef wayen yellan neɣ ayen ay iṭerrun di ddunit merra deg waṭas n tmura. D ayen ay ttidiren aṭas n wegduden di ddunit merra. Yura Mass Genet ktar n 200 tiktiwin i izemren tmura ad sxedmen. U seg wasmi i tent-yura ar ass-agi, aṭas i tent-isxedmen, u daɣen aṭas n lehna i d-wwin. Mass Genet di leɛmer-is 86 sna, deg wayen akka i d-iɛic urgaz-agi, yeǧǧa-t ad yesɛu tamuɣli lakked tmusni lqayen ɣef wayen la iṭerrun di tmura taɛrabin. U dɣa yefka-d tiktiwin-ines ɣef wayen yeḍran di snat n tmura, am tmurt n Maṣer lakked Libya, anda i d-yenna bellik imsermuden neɣ ayen umi qqaren les activistes n tmurt n Maṣer swejden iman-nsen s waṭas i tmeskanin-nni i d-yeḍran, ma yella d widak n tmurt n Libya ur heggan ara iman-nsen i wayen ad d-yeḍrun di tmurt-nsen. Mass Genet iwekked-d bellik ula d tiktiwin n uferru n temsal mebla imenɣi d ttrebga n wegdud. Iwekked-d bellik ula si lǧiha n iɣallen n laman n tmura-agi anda yella ccwal, aṭas seg-sen ur beqqun ara ad wten agdud, meɛna azabu-nsen neɣ widak i yeṭṭfen tamurt di lweqt-nni i ten-yeǧǧan neɣ i ten-iḥerṣen i wakken ad sxedmen leslaḥ. Ɣef wayagi, lukan azabu ad ibeddel tiktiwin-ines ɣef wamek i ilaq ad yelḥu lakked wegdud-ines, aṭas n lehna ad d-yersen deg waṭas n tmura. Mass Sharp Genet d amdan i d-ixelqen takebbanit yettusemman Albert Einstein di Boston, di tmurt n Marikan. Tin i yettɛaraḍen i wakken ad tselḥu tiktiwin-agi-ines n uferru n temsal mebla ccwal ɣer ddunit merra. Ad s-nmenni afud igerrzen i Mass Genet Sharp deg wayen akka ay ixeddem.